Bubagrani chaitokjak Tipra Motha Party jotono hai khe ma saka borok 2023 election o Bidhan Sabha ni game changer wngnai hinwi joto party no borokno tabuk kirijak tongbaio. Joto news channel rogo bo saiman tongo Tipra Motha, Tipra Motha. भारतीय राजनीति में फिलवक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह की जोड़ी को चुनाव में जीत की गारंटी के तौर पर देखा जाता है और इसी गारंटी की वजह से पूर्वोत्तर के राज्य त्रिपुरा में फिर से भाजपा सरकार बनाने के लिए खुद पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने कमान संभाल रखी है। त्रिपुरा में बीजेपी के लिए हमेशा से चुनौती तो कांग्रेस और सीपीएम ही रही है, लेकिन इस बार त्रिपुरा में एक नई नवेली पार्टी आई है, जिसने सीधे तौर पर गृह मंत्री अमित शाह को ही चुनौती दे दी है। और अब खुद अमित शाह ने इस पार्टी को कांग्रेस और सीपीएम की बी टीम बताकर ये जता दिया है कि त्रिपुरा के इस विधानसभा चुनाव में इस पार्टी का रोल अहम होगा। तो आखिर क्या है इस नई पार्टी टिपरा मोथा की विचारधारा? कौन है इसका कर्ता धर्ता? और क्यों अब इसके निशाने पर सीधे तौर पर बीजेपी है? आज बात इसी मुद्दे पर। त्रिपुरा के राजा कहलाने वाले प्रद्योत माणिक्य हमारे साथ हैं। इस बार चुनावी मैदान में है तिपरा मोथा के साथ और ये मान कर चल रहे हैं कि इस बार सरकार भी बना रहे हैं। प्रद्योत। Hi Pradyot, in your den I see, or your palace. The cave. This is your cave. Yes. All set for the big fight of Tripura? Always ready for a good fight and always ready for a challenge. Tripura में चुनाव का माहौल बहुत ही गर्म है, फरवरी में पसीने भी आ रहे हैं, लेकिन सबसे ज्यादा अगर यहाँ पर किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का नाम दूसरे पॉलिटिकल पार्टीज कर रहे हैं, वो तिपरा मोथा है। के राजा प्रद्युत मानिक, क्योंकि आज तक त्रिपुरा में बाईपोलर इलेक्शन हुआ है, लेकिन इन्होंने चुनाव से पहले मोथा पार्टी बना के, तिपरा मोथा पार्टी बनाकर इस चुनाव को बहुत रोचक और रोमांचक कर दिया है। Sai mankha chwng tai nugwi bo mankha o joto news channel tai national channel rogo bo ma saka hai hinwi this time ni election khe game changer wngwi mano hinwi. Tai hwnkha kaisa strongly dominant party tongo Tipra Motha. Hwnkhe age o sai kwlang thangkha masa adongjwk hai hinwi obo chikon party tei discipline kwrwi party tabuk je hinwi bo swkangbai thangkha. Hwnkhe nwng tabuk nugwi mankha na o chikon party no bui tabuk national big party rok phano se bwsa hai khe se nugwi tong se wngkha. 2 months swkang phaiwi party register khaiwi TTAADC election no 30 ta seat ni bisingo 18 ta seat nawi tabuk sorkar o tongwi tongo. Hwnkhe no omtwi party rok no bahai khe no underestimate khaina ba. Hwnkhe tabuk Bidhan Sabha election no hwnkha aboni bagwi no challenging tei interesting wngbo hinwi hinjago. Tei joto news channel, national news channel rok bo joto no coverage khai tongmani. Tipra Motha tabuk game changer wngnai, hai wngnai, challenging wngnai, interesting wngnai, contest wngnai, difficult wngnai joto party ni bagwi. Tangwi hwnkha khe dominant STC 20 ta o to dominant saboni bagwi Motha ni. Aboni pai tei general o bo bachao bo. Overall totally bo 42 ta seat o bachao. Misa phano se ma saka Motha no vote rwkha mane communist no vote rwma phu. Borok tinjona milejak hinwi sao. Hwnkhe oro haino hai bo taibo sai khwna rwkha, amo norok o video o khwnai naidi. Communist party सीधा भारतीय जनता पार्टी से लड़कर जीत नहीं सकती। इन्होंने कांग्रेस के साथ समझौता किया है, मोथा के साथ गुप्त समझौता किया है और मोथा भाजपा के वोट बिगाड़कर कम्युनिस्टों को जिताना चाहती है। Khanai nai khana norok tam saka Amit Shah. Tabuk ta kaisa sana thangkhe joto news channel hindi, national media channel hindi joto coverage ma khaibaikha Tipra Motha ni sabo obo tamo phaikha bwswk strong tong, tam dominant wng borokni bwswk borokni chances tong painani. Khe overall chwng sana thangkhe 20 ta ST seat o de, ST seat o de dominant sabo khai tong aro Tipra Motha rok no khai tongo. Amoni bhitori se taibo SC general rogo bo joto jaga no motamuti jaga bo Tipra Motha no dominant khai tongo. Khe bong party bo rally tei mass gathering rogo nugwi mankha na bwswk hajar hajar borok bangwi tong. Khe tabuk haino hai ta kaisa kok bar bar sana kwlaijak kwlaio. Jesa party phano paithwng Tipra Motha sara sorkar swnam maya this time ni Bidhan Sabha election 2023 o. Tai hwnkha khe nwng Tipra Motha no chajagwi de tong, nwng Tipra Motha no chajaya de wng tong, hai phano nwng Tipra Motha no le ignore khai maya. O kok bar bar no sao, tei bubagra bo bar bar no sao bo kunu dino phano bo bo compromise khaiya. Bo bo boni je ideology tongmani abono no compromise. Khe tabuk compromise khaiya tino bo bwswk strong khe nukjak tong, chwng saimani tongo, tei chwng nugwibo tongo, chwng social media rogo bwswk kwrak wng tong Tipra Motha rok. Abo bagwino friends rok norok o video no chajak khai share khaidi, comment khaidi tei subscribe bo khai rwdi. Aswkno.